Felly heddiw yma yn M-SParc, gathon ni Ffeinal Miwtini Bach Môn, a mi o'na 5 ysgol: ysgol Amlwch, ysgol gynradd Kingsland, ysgol y Graig, ysgol Llangoed ac ysgol Llanfawr i gyd yma yn cystadlu. Mi ddothon nhw i'r brig yn yr ysgolion, a mi oedd y Ffeinal yma yn M-SParc heddiw. Dwi'n wedi dysgu gwneud logo a Canva a creu'r busnes ei hun. Dyn ni wedi dysgu math a rhifau a cydweithio efo pobl. Dwi wedi dysgu sut i perswadio pobl i prynu pethau ni. Dwi wedi dysgu sut i cydweithio a sut i wneud ffrindiau. Oedd fi'n mwynhau gyd o'r fel adrenalin wedi gael pan wedi angen mynd fyny ac oedd overall experience da iddo fi. Mae'n di fel newid perspectif ar busnesu a cwmnïau. Swn i'n licio neud rhywbeth fel yma pan dwi'n hyn, ond lot amser tan hynna, so ie. Meddyliwch amdano fo, Ferry Apprentice/Dragon's Den, lle oedd y disgyblion yn cael creu cynnyrch eu hunan. A mi oedd bob ysgol yn cael yr un briff, sef dod i fyny efo cynnyrch sydd yn ailgylchu neu ail-ddefnyddio rhywbeth. A mi oedd yn dangos yma heddiw ystod eang ffordd greadigol plant o feddwl am greu cynnyrch. Dwi wedi rhedeg yr dasg yna efo oedolion, a diolch yn gweithio. Dydy oedolion ddim yn gallu meddwl mor greadigol ar plant, a mi oedd yn dangos yma heddiw. Doedd yna un yr un fath, oedden nhw yn syniadau gwreiddiol a gwych tu hwnt. Dyn ni'n gwneud teganau cwyn allan o ffadillad hen, ac dyn ni'n gwneud teganau i caffod hefyd. Ti'n gwybod yr ei dangwyn a dyn ni'n gwneud rei fel hynna i nhw hefyd. Presentation, video, adverts, bob dim. Do, a rap. Rap, sut mae rap yn mynd? Pawennau eco ydym ni, gefn negas pwysig, gadewch ar ein cri, a dyfeisgarwch i cwmni ni, a creu teganau cwl ac ailgylchu. Oedd y gwaith yma mond yn 4 diwrnod, so mi yn profi mewn 4 diwrnod. Mi ddoth y plant yma fyny efo cynllun busnes, efo'r costa. Nath nhw ffilmio a golygu hysbyseb, creu logo digidol, rhoi y logo nhw ar fyg. Gathon ni sesiwn actio, gwaith llais, delio efo nyrfa, a sesiwn cyflwyno, a dyna oedd ffrwyth llafur y disgyblion heddiw yn M-SParc. Mae wedi bod yn brofiad gwefriddiol. Mae gweld y brwdfrydedd y plant, a mae rhai nhw'n cael hwyl wirioneddol dda, swn i ddweud. Mae o'n beth da bod y plant yn cael cyfle i feddwl dim bach am busnes a sut i fod yn fwy cynaladwy. Ond y gynnyrch yma, sa'ch chi'n mynd i gweld nhw ar y siop yn yr wsnosa nesaf, mae'n dwi'n siŵr. Oeddwn i'n meddwl bod o'n beth positif iawn i wneud, ac dwi'n falch bod nhw'n cael cyfle i ddangos i donia, dweud y gwir. Mae o'n profiad bywyd go iawn, tydi? Iaith, rhifedd, dynitha, celfyddydau, technoleg, mae jyst yn bob dim allwch chi feddwl amdan hollol trawsgwricwlaidd. Mae o'n wych. Gwneud bod ar y panel ar gyfer Miwtini Bach heddiw yn M-SParc yn beirniadu ysgolion Sir Fôn. Oedd y safon yn ardderchog. Ond wedi gweithio gyda'i gilydd i greu hysbysebion da iawn. Oedd gen nhw gyd cryfderau gwahanol, felly oedd 'na lot o waith i feddwl am pwy oedd yn hitio y bocsys i gyd. Ie. Oedd y proses i gyd yn ardderchog ydyn nhw. Maen nhw'n gweld fel mae'r dyluniadau i'r cynnyrch yn gweithio, a felly byd nhw yn gweithio fan hyn yn y dyfodol. Mi o'n na wobr ariannol o 1,000 o bunna yma i'r enillydd heddiw, a diolch o galon i ffyniant bro am noddi Miwtini Bach. Ysgol gynradd Amlwch ddoth i'r brig, ond dwi'n licio'r gair dod i'r brig oherwydd mi o'n na gymaint o bethau positif am bawb, a mi athon ni gael logo gora, hysbyseb gora, gwaith tîm gora, yr cynllun busnes gora, a'r prototype gora, a felly mi oedd pob yn mynd o yma efo gwobr. Ond y gwobr o fi wrth gwrs ydi profi eu hunan bod unrhyw un yn rwla dim ots be cefndir yn gallu dechrau busnes a bod yn entrepreneur, a dyna ydy'r neges oedden ni yma eisiau i roed i blant Môn heddiw. Mae Sioned rili kind ac da ni hapus i gweithio hefo hi. A diolch hefyd i Sioned i dysgu ni sut i wneud busnes ein hunain.